Andy Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Mal maneho pa e Kas di Hulanda, e Kas di Kòrsou na Hulanda nos por spesifiká. Ombudsman a trese un rapòrt hopi importante, kaminda ku hopi ta e kosnan ku ta wòrdu poni na kla. Nos ta tin oportunidat di por a kombersá ku Americo Today di MFK i esaki tabata su ekspreshon. Manera nos yega bisa kaba, no awor aki, mas bes mi tambe a deklará na tur prensa ku lokual ku e ombudsman e e ombudsman a hasi ta den su derechi, pasobra e ombudsman e ta wòrdu nombrá dor di parlamento, anto e tin ku duna kuenta e rason na parlamento. Anto papiando di e e veredikto akinan un bia mas bo ta mira ku e gevolmachtigde minister den e kaso ku e señora Wiels a bolbe faya kaminda el a bolbe segun ta pará den e pleidoi di e ombudsman ku hues tambe den su vònes a bisa ku e e e minister plenipotensiario aki a kue tur kos robes pa drechi el a hasi anto e ta wòrdu sostené dor di e partidonan ku partidonan ku semper a bisa nan ta shouderproof nan ta papia di integridat anto aki nan integridat a bolbe wòrdu kibrá atrobe, anto e ta wòrdu kibrá ku sosten di Partido Pais ku semper papia di shourupruf, tur hende nèchi, hende íntegro nan tin, anto nan ta sostené tipo di kosnan asina aki. Ke manera e e veredikto aki a mustra un bia mas ku e ombudsman loke tabata aya riba ta un ta e ta okashoná teror ayanan na Kas di Kòrsou kaminda masha hopi hende a haña retiro. Masha hopi hende a kita fijenanan paso nun ta kere a para nan patra i asta den e veredicto nan ta papia kon e tabata vernederd. Asta e e e e gevolmachtigd minister interino ku ta di Partido Nacional ku awe nan niun no ta sali papia nada. Ke nan tambe ta sostene e tipo di bagamunderianan asina aki. Anto e kos aki mester kaba, mester e un kaminda ku ora nos ta papia di integro, ora nos ta papia di un Un gevolmachtigde minister ku ta kai bou di e minister presidente ku ta e ta duna e opdracht, ta e ta indik'é ta kon e tin ku traha, ku awoki e ta e ta habri su man hala hala leu laga e gevolmachtigde minister ki kai, mientras tanto ta e tin ku karga responsabilidat. Anto awoki nan tur ke laba nan man den onschuld, hasi manera yo no fui, pero ta nan ta esun ku la nombr'é i ta nan ta esun ku mester karga responsabilidat, pasobra e ombudsman, no e ombudsman no e e minister presidente Rosario Ta un hoge ambtenaar e ta. En un minister riba dje, anto e ta kai direktamente bou di e prome minister ku ta minister Asjes. Anto awor ke mi ke sa ta kiko e ta bai hasi, e ku semper a buta man riba riba e gevolmachtigde minister aki, indiká ke ta studiá, ke tin tur kos, ku tur kos ke hasi ya ta bon, anto awor ke ta sali un rapòrt devastador kaminda ta mustra ku ta kontrario loke. Todo lo contrario locual cu e Prome Minister kier indica den tur prensa, na tur caminda cu el a trata di defende mal maneho den Cas di Corsou di e Gevolmachtigde Minister.